van ke pek ni tung krai ke long recap ke che van ke pek den ke ni tung krai ke long recap pek long le long recap pek long le Kitam tang cuti nipai ingkorapli arni nijang karbiang arlo Duaramla constituency wathanangso serdihu aklamano APHLC pen close to point trip nindok mati ningkang samse cepaklakon la solang kajidong lijang habi ni rapchunga APHLC longkiti mai ko APHLC lapen ari sanghwa tamsitami ahir ingtanga pen chisangwa la sonsi duar amla APHLC constituency committee ahin pen sontrok resim kangdang kiot PDC ke UPLA KLNLF KPLT lapen Sorkarang bongketang tang jitini 5 thi arni Delhi arong sopialong Monsam London kachitogalong close to point 3 along 10 seat open for all mati Caribbean Autonomous Council arlo MSC anghoy inghoy kepke info piponda abangki nilitun dengli leben laso close to point 3 angding abang apor ki doisek paprai dak nang jibusi sodak ingtang ripen kehangpon Jongsi Prabjin pen paprai pon pepulodi democratically kachisok ahir ingtang ripen jisong ponji Anchota kali Caribbean Autonomous Council CM Tuliram Rohan alangni mailong kaning cheba titialam the Kichia so phanki longni inches isita pekpi lapen Caribbean long hemprek Caribbean Autonomous Council aridingsi o thiblopusi kaike mailong hangkong mati kasarlang akhom topiklo sitame kopia thenona bang sexual ke pabok jia phan bor irong ason nangman rong lo lapen longri ke mate inhoi ke angham Kichia so makan thotubang lopusi arju patwa laso puthak ni nitok APHLC asong penki asap so wedan na ning insam se pusi APHLC AGS lijang happy intipen pherangkia phan nangwachini tunno dongka mukampen dikando tera Netum APHLC pen jenglok dak pini inglong arat penangan nitun chingrum lo kachingrum nang ko theke layan lo non lam don ke to kalong long recap ke che a khephan ke pek det ke netum kroi thek the lapen la long recap close 2.3 labang so close bang Prabjin ben apor du sek labang withdraw nang yi la withdraw de bang ke la kache tong tum lamdon na che tong tum moke bang jilangar ni alang le tum nong no la pen phurki mo long alang le tum se adai du ji la ke ni le tum kar dak pen jelo la pen khepan kivir lut labang so a close 2.3 kece khepan long le ke pek det ke ni tum kroi tek te nang tum kroi mara tum la se Prabjin ben apor ki du sek la close point through open for all labang so close point 2 ke Prabjin ben tum withdraw nang yalang litum la se tum tuning rilo la pen ke alang litum ning jeber tok so na teklong lo alang litum piniar ni anta ni tum chok che da lo put no piniar ni chi konkre kopia thelo sada ke hai CM tulam rongang kaning je ke kopilo Himanto Biswa Sarma si nai chuning ridun long recap mate 10 seat ke che asophan mate open bikong no biselang likin engje